Haya, he, da talau baluaya. Oh, haya, he, me so lawölö fatao. Oh, haya, he, mahola-hola na litö. Oh, haya, he, manuge ya ba geumö. Oh, haya, he, maoi afatö manö. Oh, haya, he, ba me manuge amatö. Oh, haya, he, ba he, kubala wadanö. Kumeame khöta. Oh, haya, he, bela mele. Oh, haya, he, misaule batu. Oh, haya, Ini depan ini. Udah, turun semua di sini. Oke, Pak. Yes, wow, luar biasa banget. Lawölö fatao. Maka ere atau imam melantunkan doa atau sae-sae kuno sebagai bagian dari ritual yang tidak bisa terpisahkan dari ritual pemadaya harimau. Selanjutnya nanti akan ada laporan dari peserta kepada tetua adat Desa Hili Sumetanö, dari para garis keturunan bangsawan dan cendekiawan di Desa Hili Sumetanö. Demikian. Baik, kita lanjut. Amada hia lawania tu. Amada hia lawani do. Dau pauli dau oba-obali. Dau pauli dau aso-aso. Ya, ya, bele, bele, fe, fe. Sefenya manga dolu bela. Sefenya manga lea boto. Hatingga ba nunoni danö. Ya möi ba dalu le sawöwö. Beta-beta maliha! Beta-beta to! Beta bala-bala fa'akha! Beta bala-bala! Beta bala-bala! Ita balu itana. Ita balu sama. Kita lihat, kita lihat. Ya, ini yang pertama, saya harimau atau lawölö fatao. Yang saat ini hanya merupakan jadi tradisi di Desa Hili Sumetanö. Turaga ba sodana khö fasiu fasira Hili Sumetanö sanuzui. Iya, iya. Ya'ami ira mama fasiu fasira Hili Sumetanö sanuzui. Iya, iya, wa. Ba nifatanömi aga. Ba nibawa lawölö fatao. Harimau ba baho fanali zumali sanuzui. Iya, iya, wa. Mama falua, ba mama lafuli daga, lana haya ya khöma, khödaha sanuzui. Ya, ya, wa. Oh, sanuzui, eh. Lama. Sanuzui. Kamu sonona jamu, hili ne mama lafuli mi, ne mama lafakene mi. Oh, salah hili ya. Ya, ya, wa. Oh. Ba me fauri-uri ena me mai lawölö fatao. Ya faula gafore. Ya, ya. Faula duba. Ya, ya, wa. Faula. Ba faula gamua kawia banua. Ya, ya, wa. Ba sakali zi me fitu fakhe. Ya, ya. Mitimo ba Jumau. Ya, ya, wa. Mama na bolemi. Ba omuso dödöma. Ya, ya, wa. Ba sobami. Tuo gae. Ya, ya, wa. Sere-sere merebue. Ya, ya, wa. Tanda, ba mamalalini ere-ere ita. Mata wa'aulö gamotada. Nida'ö. Nene toga gamu-gamu ba kami. Di sini yang ngeri, keren. Ya, tepuk tangan buat Pamadaya Harimau yang baru kita laksanakan.